Pamiarsa, ring sajeroning ngemit karesikan salami pamargin PKB warsane mangkin, Disbud Provinsi Bali maprakanti sareng kalih komunitas antuk ngelola luu. Pamargin inucap anut adung sareng petitis PKB sane kaunggahang, inggih punika Jagat Kerti. Patitis PKB kaping 47 warsane mangkin inggih punika Jagat Kerti, sane matetujon ngraksa karesikan jagat, manggih kahanan sane imbang tur becik ring Buana Agung tur sadagingnyane. Tios punika jalaran nuldulin manah krama, mangdane setata eling ring sajeroning ngemit karesikan palemahan saking kawentenan lelu. Pamargi inucap anut adung sareng surat edaran Gubernur Bali indik tata cara nampenin tur ngelola lelu. Manut I Gede Arya Sugiarta, Kepala Dinas Kebudayaan Provinsi Bali, ring sajeroning nyokong tetujon antuk manggih piteket saking patitis Jagat Kerti inucap, paiketan dane sampun maprakanti sareng kalih komunitas sane uleng tur madue urati ring pengelolaan luu. Maka kalih komunitas inucap inggih punika Komunitas Merah Putih Hijau miwah Bali Sasmaya. Selanturnyane, salami pamargin PKB, maka kalih komunitas punika pacang maprakanti ngelola luu ring PKB. Tetujonnyane antuk ngraksa karesikan salami pamargin PKB. Antuk ngemit karahayuan palemahan tios pangupaya ngembel budaya sane katami ring Bali. Asapunika taler sakadi katahnyane ring sajeroning mastikayang antarnyane pamargin PKB, prawartaka taler maprakanti sareng desa adat sane wenten ring wewidangan Taman Budaya Art Center. Pesta Kesenian Bali kaping 47 warsa 2025, warsane mangkin ngunggahang patitis Jagat Kerti. Pamungkah acara pacang kalaksanayang ring tanggal 21 Juni sane jagi rauh, malarapan antuk sesolahan Ped Aya. Makudang-kudang pamidabdab taler sampun kasiagayang sakadi panggung wiadin angga seniman sane pacang tedun ring parikrama budaya Bali inucap. Juliana, Bali TV.